ba na le lehlohonolo leno. Ke tse kae dingaka tse sa lo di patala ha o so tswele pele le ka jeno? Di kae dingaka tse o sa lo di tsamaya? Hona le a itsamaileng maobane. Hoba mahlonono a rona ha a tshwane, yena a tswella bu ha o etsa etso ra tswella mme le yena ha a tsebe rona ebe ke ka taba ya hore modimo na santsa ebe kapa ke ngaka yena empa nna ntho e ke e tsebang ke tseba mane ba ruri le hlohonolo ke a tseba eo ke a tseba o ausi hlokomela mo tsamang teng o pepile eng abuti ke ne ke bua le wena ke re hlokomela dintho tse ding hona jwale o ya kena ho ausi enwa ke motho a sebedisang dintho tsa hae le wena o ya kena dinthong tseo o tsebang le hore lapeng mane ha khona bana o ya kena ngwaneso o pepile eng selemong sena o batla o pepa eng ha ko shebe dintho ka ihloleleng ha ko shebe dintho tsa o ka ihloleleng moshemane wa ka ha ko thetse ko bolella nnete ha ko thetse jwala a se lefa hona le batho ba sebetsang ba badileng haholo ka degree tse phahameng hampe empa o sheba bophelo ba bona bo utlwisa bohloko bo tla pelo ha o nahana boko bo mono o nahana maboko a mono e ka rokalla hobane motho o etsa jwala lefa ngwaneso ke bua tjena ko roha ke ape a ko phoqe jwala se lefa ba bang ba entse dithethefatsi lefa dithethefatsi a se lefa di-drugs ngwaneso a se lefa ke na le motswalle wa ka eo le badileng ka ena eo le mo boneng di-facebookong ya neng a lla ka mora hae a re ko o lakaletsa e ka be e le wena ya bolaileng eo hore o phele bophelo ba hao kaofela tronkong ba mmotsa ba re ngwaneno ha ka baleha a re le mothunye man a re ngwaneno o betere ha a shwele hore ke tla tseba hore o shwele mme ebile ke mo phatile moshemane wa ka e kileng ka mo hodisa moshemane wa ka e kileng ka ba le yena dilemo le dilemo peo ya hae ikgethetse lefa leo e seng lona ke a o kopa moshemane wa ka o se ke wa batla lefa leo e seng lona dithethefatsi a se lefa jwala a se lefa ko jwetsa nnete mme bileng ke ka o thetsa wa bona le taba ye e re tle ke butle wena e re tle ke tshware pinina hanyane hobane ke batla lo tla kena tabeng e nngwe mona e matla haholo a ko re ke nke Brooklyn Tabernacle Choir ba ke ba re Psalm 23 go for Brooklyn Tabernacle Choir. It was an amazing feeling to know that I was finally starting my... I was called in to audition for a show that was coming on. It was an amazing feeling to know that I was finally starting my journey at the SABC. And then just taking it all in and saying, you know, this is where I want to be. And you're meeting these big stars in the corridor. One day, this will be me. I was called in to audition for a show that was coming on. There was going to be a business show. I was very nervous. It was my first production
Privileged to be there and kind of intimidated by people that I'm seeing in the building. Today, we are working with the same people that we grew up listening to. That shows me that the future is pregnant with possibilities. SABC is our eyes, our ears, and the mouthpiece of our nation. I think TV and radio are important parts of building communities, and that's why paying your TV enhances the building of the South African community. It was an amazing feeling to know that I was finally starting my journey at the SABC. And then just taking it all in and saying, hey, You know, this is where I want to be. And you're meeting these big stars in the car. I was called in to audition for a show that was going to be a business show. Nervous. It was my first production job. Privileged to be there and yet kind of intimidated by the people that I'm seeing in the building. Today, we are working with the people that we grew up listening to. That shows me that the future is pregnant with possibilities. The SABC is our eyes, our ears, and the mouthpiece of our nation. I think TV and radio are an important part of building communities, and that's why paying your TV license enhances the building of the South African community. Youth ke yona ke lenano le re kenang ho lona le re tlisitsweng ka motlotlo ke SABC Education tshebeletsong ena ya Lesedi. Lefatsheng le dulang le fetoha ka dinako tsohle re ba hlokomedi ba motlotlo ba matlotlo a setso bakeng sa setjhaba sa rona se ratehang sa Basotho. Puo ke e nngwe ya dintho tse hlokolotsi haholo puong le setsong sa rona. Lesedi FM le ipabola ka mananeo a thuto a fumanehang ha bonolo ka puo ya Sesotho bakeng sa setjhaba sa Basotho. Ha o sebetsa seyalemoyeng ho bohlokwa haholo ho utlwisisa bamamedi ba hao. Ho thusa hore o ba sebeletse ka bokgabane. Lesedi FM le atametsa lefatshe setjhabeng sa Basotho. Molaetsa ona le utlisetswa ke SABC Education ka tshebedisano mmoho le PBS Radio. Batla o tsofatsa tla tsofala lo monyane ngwanaka ke a bolela ho ya ka moo o nahanang ka teng ho ya ka moo o ipona ho ya ka moo o etsang dintho ka teng so ba pepile ba bangata haholo batla o tsofatsa ngwanaka o tla tsofala wena o tla tsofala o tla fetoha gore mokokotlo wa o tla fetoha ntho bethe ya masiba wena ebile se masiba di kgoho ngwana ka batla o tsofatsa o ke ntwe kana wena le mo sena sa 2020 se re tlhotlhore Hai maine ngwanaka o tla tsofala o tla foufala ngwanaka o tla foufala ha o no ba le bofofu bona ba motho e leng sefofu empa o tla foufala bofofu ba hore o ske wa tswela pele surely goodness and mercy. Ntate maine ke itse ko lata ngwana chifi mofokeng e motle ka nka Psalm 23. Hallelujah ngwana ka re bua le wena tsatsing lena o batla o pepang le montse o tla ba pepa kaofela o tla ba pepa kaofela ai ngwanaka hela ngwanana hle ke a o kopa ke a o kopa ngwane so tla foufala ntate maine re fana ka motheo wa bophelo kgweding ya pele ho motho ho yena hona jwale o ya spenda ke ngwanana o ya spenda ka jeno o tswile o spendela mane ka jeno o tswile o spendela kwana ka kore ba mo lata ke lefielo motho o iphetola lefielo e le motho
Hai. Ngwana ka o ska iketsa fatuku. Sho, ntate Motaung. Ska iketsa fatuku ya moketeng. O ska iketsa fatuku ya moketeng. Ka mona e phoka ditshintshi, ka mona e hlakola ditedu tse sa hlatsuwang. Ai. Ka mona ebile e ntsha le dithoko moketeng. Ho na le batho ba yang moketeng a ntse a tletse dithoko, a tseba hore o tla dithokolla ka fatuku ya moketeng. Hey wena, ke bua le wena. Tloela o iketsa fatuku ya moketeng e senang khala, maine palama hle ngwana chief. Ntate Motaung. Ha Ke palame sempre ngata hona. e palame moruti wa Mona mo potso e reng. O pepile. haleluya. Le mosena samsa se tloha fatshe. E ka ba wena o pepile. Ebe ntho e leng ka morao ho wena e o e reng. O pepile eng? O pepile ntate Motaung, ho na le mantswe o qetang ho a bua hona jwale. Hore ho mo mametse. Hore na o nka wa phuthela. Haleluya. O ntlafatsa bophelo ba hae. Kapa tsohle tseo re di buang wa di fetisa. Ho itsela ho mang kapa mang. Hore na o batla hore lenaneo lena lo tswele molemo na. Haleluya. Eba bophelo ba ka le bophelo ba hao. Yes. Eba o so aha bophelo ba hao. Ntate Motaung, mona motho e mong le mong wa ikgethela. Wa kgetha. Haleluya. Haleluya. Ho na le mantswe a tshwaratang bukeng ha lalelang. Ntate Motaung a reng ha e wena. Bona ka jeno ke lokolla mahlahla a matsohong a hao. Haleluya. Na o ka rata o tshwanella Babilona o ka tla. Ke tlo ya Lesedi empa ha ke ba o sa rata o tshwanella Babilona o ka lefa. Moruti maine. Ntate Motaung. Fono ya hao e hodimo, ha ke tsebe be ka mono e na le volume na ka ho wena ka mono ba jwale o sebedisa technology engwe ka jeno. Yey e wotla kwana. Ntate Motaung ke thole kanale tsa ka mona. A ko shebe kanale ya hao ka moo. A ke tseba ka ba hona jwale ke hlahantle ho wena na. E batla ile hantle ntate wa ka gore hape ha ka re ha o itheola kanale ena ya ba molomo o re hanyane fela ho lekana le letsoho la hao. Ke a leboa Mofokeng. Ntate Motaung le mtsona modimo le re ha o rata. Haleluya. Kore ha le kubelle mang kapa mang empa potso se hona e re na. O pepile. Pepile. Ntate Motaung re shebile dikarolo tsohle tsa bophelo ka potso ena na o pepile. Amen. Re bua le bana ba rona, re bua le metswalle ya rona, re bua le baholwane, re bua le mme le ntate o pepile. Re bua le batho ba baholo le bontate moholo. Ntate Motaung ba le hlile tsunya re phelang ho yona le bona re tshwanetse re bua le bona bonkgono le bontate moholo. Yahle. Botsena ebe le moso tjhelete ya sasa ntse tlo sebetsa jwalo na. Haleluya. Hey! Ah! Moruti wa. Amen. Meno ya nyoloang kamane ka Northern Cape. Mofokeng. Meno re musalo ko boneng ka thunyaka. Bathong. Are ke bone masako ko metsi. Are ntwe ka thunyaka ke ena yo ha ba bina ba re sala ema. Ah. Are
re ngwana o ngata nna etsa go ba senyetsena a re ngwana o na le ngwana e wa sa mo pepeng a petswang ke nna Hallelujah. a tshwanetse a pepe ngwana o pepa ntate Motale ka telle Yeah. a tshwanetse a pepe ngwana o pepa boyfriend Yeah. gore ngwana wa ka o mmakaditse re mo godisitse hantle Hey. ngwana re mo godisitse hantle ya re mo utlwela bohloko le ntatae ha ba le ngwana Jo. bonnete ngwana o sebetsa mosebetsi o motle Amen. ngwana le hoja phapame empa bohloko gore kelello ya hae robetse ke mpa ke kadima mantswe Hey. ntate Motang o itse mongodi ya mong ha ngwana a re ntho a sa e rateng Hey. ke motho ya phaphameng empa ya kelello e ntse robetse Maine. mme ngwana bothata ba hae ke bona go mme potso o se bona gore o pepileng ngwanaka gobane ngwana ena ntate Motang ke bona jwale a tshwanetse di-medical aid ya kenya ngwana eba Hey, Maine. o kenya boyfriend ya hae eseng le ntata ngwana eba Hey. ngwana yanena ga sotaba re ema le ena ntate Motang a theolwa ke ntse lesira e le a le limpa sa ke ntse mohlankana Maina ke re tshwara hanyane fela mono ngwaneso ke nke mona hanyane fela re kgone o tla hlophisa ka ho wena ka mona hanyane fela re tlo hlophisa kanale ya Mofokeng go fa pina kwano mo mamedi e bitswang I Believe ya Jonathan Nelson le nanong le leholo la Makgulong a Matala mme ke ntse ke dutse le wena official Lesedi FM. Hey, o pepileng. Hey, ngwanaka, o pepileng o batla o pepa eng? Hey! A kena ho yona ntate Maine. Ngwana pepa le ka medical aid. A re jwale ke tla mo pepa ka medical aid. Hey, ngwanaka. Maya thuthumela. Ha sheba ka mona fumana hore hape o boetse o pepile motho mo pepile hey ho no setse mmaya a re come on I trust in you you are the God of miracles you are the God of miracles you are the God of wonder you are the God Youth ke yona ke lenano le re kenang ho lona le re tlisitsweng ka motho puo ke e nngwe ya dintho tse hlokolotse haholo puong le setsong sa rona. Lesedi FM le ipabola ka mananeo a thuto a fumanehang ha bonolo ka puo ya Sesotho bakeng sa setjhaba sa Basotho. Ha o sebetsa seyalemoyeng go bohlokwa haholo go utlwisa bamamedi ba hao. Ho thusa hore o ba sebeletse ka bokgabane. Lesedi FM le atametsa lefatshe setjhabeng sa Basotho. Molaetsa ona le utlisetswa ke SABC Education ka tshebedisano mmoho le PBS Radio. Ntate wa ka ha re ka katehle re tswele pele. ntate Motang Moruti wa mmeno sa lileno walla o re jwale le di-policy mona go so kenne mohlankana enwa o re mohlanyana enwa ke ena jwale ya keneng hohle kene ho ha ona mo a sa keneng
a ona masakeni o kena mo yey mothiba o ya mage o kena mothibe yey o lo kem shimane ha mme ntate Motaung potso ke hore na nna le momamedi re pepile hallelujah a ke re nka leeto nna mmoho le momamedi le wena amen ntate Motaung re ya bukeng ya pele ya marena bukeng ya marena buka ke ya pele ya marena kgaolo ke ya boraro mme momamedi ha e fumane potso ke hore na le mosena o ntso pepile boima na o ntso pepile bohloko na o ntso pepile dikgapa na hallelujah o ntso pepile ho inyatsa na hallelujah na o ntso pepile ho hloleha moruti wa ka o pepile ho tlontlolwa marena buka ke ya pele ya marena kgaolo ke ya boraro ke ho yona moruti wa ntate Motaung re qala temaneng ya 16 momamedi a kontumelle ke tle ko ba le verse 16 hanto tla ho morena basadi ba babedi ba diotswa ba ema pela hae ntate Motaung temana ya 16 re tolokela semelo sa basadi ba babedi ba ileng ho morena Salomon amen anke ke hopotse hore modimo o ile a ro Salomon o ka kopa eng kapa eng Salomon a re ho modimo ha o ka mpha bohlale le kelello mme jwale ntate Motaung mona re se re hlaha e le hore basadi ba babedi ba diotswa ya bo hore basadi bana le mekgwa e itseng bana le semelo se itseng ha re bitsa ka puo ya Mzansi ke ba sheshetsa ke basadi ba babedi ba sheshetsa ke dishoshofa yey ba babedi ntate Motaung ba ema pela hae ba ema pela hae ba eme pela hae re se re le temaneng ya 17 oho mongaka re dutse ntlo e le nngwe le mosadi enwa ka itshihlolla tlung eo a le teng ha ei yena o re ha bolela morena o re e ka re butse ka tlung e le nngwe ba ehlile re sebetsa mosebetsi o le moo re bomshishana bomshishishova hallelujah amen o pepile amen ka ba le ngwana ne re le ka pozing ha re tla kwano Afrika Borwa ne re le ka pozing e le nngwe hallelujah verse 19 bua mantsana empa ntate Motaung pele re ya verse 19 ke kopa ka leihlo la moya ke re bone basadi bana ha ba ne ba nka leeto ba ya ho morena tsamaya le bo ba ya ho morena ho na le ntho ba ne ba e pepile bebele ha e bolele hore na ke rangane na pepile o seng empa jale bothata bo teng mona potso hore na o pepile e re tshware hape hanyane ntate moruti maine hanyane fela mofukeng wa ka hanyane mo mamedi tla rinela matsoho metsing ka nnete
ha ke sheba hona le kana le nngwe ya rona mona e batlang e o phoqa re tla ilukisa hona jwale kana le eno wena motho motle re tla e hlopha hona jwale kana le eno e batlang ho re etsa ke batla o tlo utlwe taba ena hantle eo ntate Maine a buang ka yona fela o ka ba jwang he ha nka lata IPCC. All in and saying, hey. You know, this is where I want to be. And you're meeting these big stars in the corridor. One day, this will be me. I was called in to audition for a show that was coming on. There was going to be a business show. I was very nervous. It was my first production job. Privileged to be there, and yet kind of intimidated by the people that I'm seeing in the building. Today, we are working with the same people that we grew up listening to. That shows me that the future is pregnant with possibilities. The SABC is our eyes, our ears, and the mouthpiece of our nation. I think TV and radio. Youth ke yona ke lenano le re kenang ho lona le re tlisetswang ka motlotlo ke SABC Education sebedisong ena ya Lesedi. Lefatsheng le dulang le fetoha ka dinako tsohle re ba hlokomedi ba motlotlo ba matlotlo a setso bakeng sa setjhaba sa rona se ratehang sa Basotho. Puo ke e nngwe ya dintho tse hlokolotsi haholo puong le setsong sa rona. Lesedi FM le ipabola ka mananeo a thuto a fumanehang ha bonolo ka puo ya Sesotho bakeng sa setjhaba sa Basotho. Ha o sebetsa seyalemoyeng ho bohlokwa haholo ho utlwisisa bamamedi ba hao. Ho thusa hore moya o latele lentswe metsotso le shumana metsoropong ka mora hora le shume mothemotle ke khola re jwale re lekile ntate Maine tswela pele hle ka thero ya hao e matla mofokeng wa ka. Ntate Motaung ha ke kopa tshwarelo ho momamedi ka kgokahano. Haleluya. Ne re tshepa re bekeng e tlang dintho di tla be di tsamaile ka tsela eo re di lebeletseng. Ntate Motaung ha ke re kgutleletse maneng ena. Basadi bana ba mabedi ba ya ho morena ne ke itse ke re ba shebe ha ba ya ho morena. Gore ba ya ba pepile eng? Ba ya ba pepile eng? Ha ba ya ho morena. O bane ba itshihlolotse ba le babedi. Ba le phapusing e lengwe posing e lengwe. Ba le pondoking e lengwe. Hey. Empa ha ba ya ho morena ha ba tla ba le mane. O bona basadi ba pepile. Hallelujah. Empa potsoko rona ba pepile. Ke mamana le shumelena le motho robong re ya ba ngwana wa mosadi eno o timela bosiu. O bane maya mopikile ha ke tsebe ke ya bona ine filele au siona gapo ona sa tsebe na ngwana o fanetse a tshwarwe jwang. Ya hle. Ke bona ya ga ha feto a mo re budi nkotsena ka letswele. Oh shame. Nna ke a go le ka phefumwa letswele lena na hae ke ha le mokwetsi dinko. Bathong. Mme ya re ha timela ntate Motaung a ke re shebe taba ena ya re ha timela verse 20 women tsona re a tsoa bosiu ba boholo. A tlosa morawa ka pela lehlakore laka le khabunyane la hao le sa robetse mme a mo robatsa sefubeng sa hae a mpa bea moraha ya timetseng sefubeng sa ka. Ntate Motaung ha bona ngwana hae o timetse ya ba o mo swapa ya ba o mo tshintsa a nka phela. A le betso le ditshobotsi ha di tshwane. A le betso ngwana yena ya phelang ha tsoa a monka. A ne ya me ya sele yeo e leng wa hae. Go fasa ha ke tsoa ha ke re ke anyesa moraka ka bona se a tsmile. Empa ha ke mo kana ke tsitsa. Ke mo nyakurela ke mo sheba. Ke bona se morayo ke mo tswetse.
Ntate Maine ho na le potso ke batlang ho e botsa mona e mo mamedi le yena mohlomong a ntseng a ipotsa ho baneng mosadi eno a ile a mo beha sefubeng sa hae gore o nka ngwana ya seng a hlokahetse o mo beha Ntate Maine sefubeng o mo beha pakeng tsa matswele a menwa a anyesang ngwana o mo beha moo ho baneng Ntate Motau ho bane o na tseba hore ngwana ye mong le mong ha le sefubeng sa mmae ngwana ye mong le mong ha dutse ho mmae sefubeng hoba le kgokahano eo jwale o na re ha ka mmeha moo mohlomong ngwana eno a ka boela hape a phela Ntate Motau yena taba e tsebile hobane re ka nna ra nka lehlakore le leng o mo nka mmeha moo a shwele a saile a sa shwele o nka le phelang lesia o le beha sefubeng sa hae Ntate Maine ke batho ba tjena na batho ba re ba pepang ba a se batho ba re bolayang nako nngwe dipelo na a se batho ba re bolayang maikutlo na a se batho ba re bolayang ka hare hobane ba ya straight o ya straight sefubeng o ya straight mo pelo e otlang teng o beha ngwana teng yena o batla ntho e phelang gathe yena ka mona o batla ho bona o shwele o batla ho bona o kakasitse ntho e shweleng o batla ho bona o tsamaya ka ntho e shweleng ha ke tsebe mohlomong ke nkwa ke moya bua Maine Ntate Motau ehlile moya o lebisa hantle ho na le batho ba sa batleng e ka taba tsa hao di ka phela haleluya o na le batho ba sa batleng taba tsa hao ha di hlamasela o na le ba sa batleng bophelo ba hao ha bo phahama ba batla ho bona dintho tsa hao di swile ba batla ho bona ntho tsa hao di sa sebetse mme mona Ntate Motau mmena mosadi etswa sekola ka po change bana unka phelang mme ke kopa re ba sheba ba wa morena ba ha re a bolellwa ka ena ya shweleng gore na ba ile le yena na empa ke na le kganno ya hore bobedi ba ne ba pepile bana hobane yena yo ngwana e leng wa hae o na batla ho prova case ya hae gore ngwaneno ha se wa ka le ditshobotsi a sesaka ngwaneno ha se wa ka ke motsebe ho hae a ba fitlha morena e ba bebele se bua mantswe yana ke temaneng ya 20 mosadi ye mong a re tjhe yenwa ya phelang ke mora wa ka ya timetseng ke mora hao batho ba tjena ba jwa batho ba tjena ba ka o pepisa ntho e shweleng Maine batho ba tjena ba ka o neya ntho e sa heneng batho ba tjena ba ka o neya ntho e sa sisinyeheng batho ba tjena ba ka o fa ntho e senang phefumoloho ye tshwanang le ntho e phelang batho ba tjena Ntate Motau o tsamaya basadi bana ba tsamaya ba le babedi ba pepile bana empa ye mong o pepile ye seng wa hae ya mo pepile ye seng wa hae empa ye mong hape batho ba tjena gore ha o tla le bane batho ba nne ba re mosadi o pepile ngwana ho na le pile e kileng ya bino kgale dinakong tsa ka ene re basadi kaofela re pepile bana ya re Ntate Motau ha ba hlaba batho kaofela ba ne ba bona basadi ba nang le bana empa ho na le ngwana ya shweleng bana ba bona basadi ba fotse matheka ka dithaole ba rahatjhe bana ba pepile ate ho na le ya sa panyeditseng ngwana be momamedi o pepile hlokomele ska ba o pepile ntho e shweleng eo e pepisitsweng o hlokomele le mosena ska taba ntho eo e pepileng ha e phefumolohe o ya lelwe ska ba ntho eo e pepileng e keke ya bua letsatsi le leng haleluya o hlokomele ntho eo e pepileng e ska ba hohang bophelo ha boyo ho yo bua Maine Ntate Motau ba fitlha morena mamela hantle momamedi bomme bana ba ya ho yena morena ba pepile mpaneng potso gore na o pepile a pepile yena o pepile ye seng wa hae ya phelang o na le batho ba tsebang ho itshwantsha ka ntho tse seng tsa bona ya hle
o na le batho ba ka pepang le ntho e seng ya bona ba o jetse ka tsela e mo tshwanelang a tlase ya hae. Tjhesa. Potso gore na o pepile yeng le mose na o batla ha o batla o pepa ntho e phelang e leng ya hao na. Ya hle. O tla fella kae ka o besale o pepa dintho tse seng tsa hao. Momamedi nna le wena re tla fella kae ka gore besale re pepile ntho re tsebang gore yena ha se ya rona. Go na le ye modimo a re neileng yona re tshwanetse re ye ho yena ka yona. Ntate Moteng ba fihla morena ba bua morena o rena bothata nakeng. Re kwala lenaneo la Makgulong a Matala. O pepile. O pepile. O ntso pepile ditshebo le monse. Bathong. O ntso pepile mona le monse. Ai man. O ntso pepile pelo ye mpe le mose. Ai. O ntso pepile boikakaso le mose. Ai. O ntso pepile ho ipona le mose. O ntso pepile ho shebela batho ba bang fatshe le mose. Ha. O ntso pepile le monse ho nahana eka ya betiri ke wena. Haleluya. Eba o ntso pepile ntho tseo le monse na. Ai. Ebe le mose o ntso pepile hore ke wena ha hona motho e mong. Eba o ntso pepile ntho na. Ai. Ka ba o pepile ntho o elellwa. Ore ska ba o pepile ntho fosahetseng. Utlwa morena na o reng morena yo modimo mo neile mohlale bekeng e fedileng modimo ile a o neha mantswe ana ntate Moteng wa re bohlale le kelello. Amen. Morena Solomon modimo o mo sititse ka bohlale le kelello. Ba morena Sare ke mane ya 23 a ke kwana laneo lena. Morena a re e mong o re ya phelang ke moraka mme mora hao ke a shweleng. Wa bobedi o mo fetola o re tjhe mora hao ke a shweleng ya phelang ke moraka. Ya ba morena o re ntlisetseng sabole. Ntlisetseng sabole. Ba mo tlisetsa sabole morena re tsola ngwana ya phelang ka bana. Le ne mosadi ye mo mogekgetho mo. Yes. Ye mo le mo ne mogekgetho mo. Hallelujah. Empa mmangwana ntate Moteng temana 23 empa mosadi ye ngwana ya phelang le ngwa hae. A sawa ke mala ka baka la ngwana hae. Mme a bolella morena re oho mongaka. Ha ho mpe ho newe enwa ngwana ya phelang a se ke a bolawa. A utlwa mala a masesane a moseha mmelwa. Mosadi ena tshwara ke mala re a ska ba tshwa ke le teng. Morena ngwana nka sekampana ya bolawa mpo monne ho yena. Morena re hlile yeo le mmaiki yenwa. Ya tshwarang ke mala ke yenwa yeo ya nang le bohloko ke re ngwana ke a mo timetsa. Momamedi nna le wena le monsa 2020. Ha re ka ra pepa yeo e leng ya rona. Ra pepa ntho e phelang. Ra pepa ntho e phelang. Ntho e tla re ntshetsa pele. Ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha. Re thusa hore re pepe ho phelang. Amen. Re thusa hore re pepe bogabane botle ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Momamedi ke mo re fellang teng ka tseno modimo o tshwara lelapa la hao. Ha o pepise bohlale ba tsebo ya hore na o ka qala kgwebo jwang a se ka o pepisa ntho e shweleng. Mme modimo a ke ka o pepisa ntho e shweleng. Wena ka boena o tla ipepela yona ntho e shweleng. O ipepiswa ke metswalle ya hao. O ipepiswa ke batho bana ba o kopang dintho tsa bona. O ipepiswa ke batho bana ba o tsamang le bona. O ipepiswa ke batho bana ba o sebang le bona. O ke wa tswela pele ha o pepile ntho e shweleng hobane e shwile. Batho ba sa o batleng ba o beya le wena ka boena itlhokomela.